Halo guys, selamat pagi. Halo guys, selamat pagi. Dunia. Ngapa anjing? Anjing. Aku mau anjing. Banyak ya. Oh, ini anak yang ketiga tuh. Anak yang kedua. Aku lagi di tempat uti aku guys. Iya. Ini. Ngeliatin bu anjingnya bu, yang ini bu. Nah itu anjingnya guys. Ayo bu kita ke sana. Nah itu guys namanya anjingnya. Dia galak, Itu dia anjingnya. Yaudah ya bu, kita ke atas aja bu. Ke atas. Dadah guys, aku mau jalan-jalan dulu. Bye bye.